Ozordi dan topik konversasyon, nou pou koz lo 2 an, lo APDAR, son enactment, son akonplisman, ki bann defi, ki sitiasyon aktyel drog dan pei. E pou ed nou fer sa, pou nou vwar bann lakonplisman e bann defi APDAR, ozordi nou envite se Dokter Patrick Herminie, Sekreter Deta pour APDAR. Dokter Patrick Herminie, bonzour. Bonzour, Carole. Konman sa va la bomaten? Tre byen, mersi. Ou menm? Ah, tre, tre byen pour sa Mardi. En zoli Mardi dayer. OK, mersi. Nou pe koz lo 2 an depi legzistans APDAR, me avan nou al lo bann lakonplisman, lo bann defi li menm, mon konnen en pti pe, en size en pti pe lour, si nou kapab dir, me la, aktyelman la, ki mannyer ou pou kapab dekrir sitiasyon drog dan pei? Bon, apre ki APDAR in vin an legzistans e met an plas plizyer progranm pour deal avek problenm drog ki ti 2 an pase esansyelman en problenm eroin, nou vwar ki 2 an pli tar, nou'n fer bokou sikse kont eroin konman enn bann drog pli adiktiv ki koz bokou problenm, sirtou an term kriminalite e bann maladi lasante piblik tel ki epatit C, etsetera. Me osi nou'n vwar en nouvo devlopman ki trakasan kantmenm, ki ozordi bann trafiker, zot pe sanz lakalite drog ki zot pe enporte dan Sesel. E routinman, apard ki eroin, nou osi pe pick up dan bann sirveyans lirin ki nou fer, kokain, kokain pe vin en problenm. Wi, in antre dan pei la, li, kokain. Wi, definitivman, akoz nou pick li up ase souvan. Ou annan ou crystal meth, ice. Ki se sa, sa? Methamphetamine ouswa ice, i en stimulant. I tonm dan kategori parey kokain. E i annan, i osi adiktiv, i annan bann lefe advers lo sirtou ou leker, me osi lo ou leta mantal, i koz en kantite agresivite, e akoz i donn ou en high, evantyelman, ou kapab vin adikt avek. Ofet, en kantite dimoun i vin adikt e ou vin esklav sa methamphetamine. Bokou dimoun i servi li inisyalman pour ganny lenerzi akoz en stimulant, pour li reste pli alert, pour posibleman kapab travay tou lannwit, me parey tou drog, evantyelman, ou fer fas ek son konsekans, e son konsekans se ki ou vin adikte avek li. Ice i danzere, bokou zenn i pri ladan, e fizikman, pour ou leta fizik osi pa bon, akoz i en latizann ki pouri preski tou sa ki ou annan dan ou labous evantyelman. Malere ki in antre dan Sesel. Dan pei. Me ki mannyer in antre dan sistenm, nou sistenm isi? Petet nou a koz lo la apre. Pli tar. Ya, pli tar. Apard ki sa, nou osi pe pick up ecstasy avek sentetik, ki osi en lot drog tre danzere, e Moris nou konnen ki sentetik, sirtou sentetik kanabis, i pe koz en kantite problenm Moris. E zot ganny zot ziska 1000 admisyon par lannen an rezilta sa drog. E isi Sesel, nou'n entrodwir tes, pa tro bokou letan pase, e parey nou ti pe sispe, i annan bann zenn ki servi sentetik. Ki mon krwar i enportan pour dir, se ki dan Sesel, se trafiker to a large extent ki deside ki kalite drog zot met lo marse. Akoz ler ou koz ek sa bann kliyan ki pour nou zot vin pasyan apre letan, akoz zot ganny problenm mantal, etsetera, tou sort kalite problenm, ou vwar ki bokou zot pa ofe avek kwa ki zot pe servi. En dimoun pou vini. Zot pa'n ganny sa ledikasyon, sa ve dir? Pa zis zot pa'n ganny sa ledikasyon. Bokou dimoun dan Sesel i servi marijuana. E bokou, bokou zot i vini pozitiv pour THC. Me an menm tan zot pozitiv pour kokain, e osi zot pozitiv petet dizon pour eroin. Be ler ou demann zot, zot pa konnen ouswa rapel ki zot in servi kokain ouswa eroin. So, i pe ariv en lot keksoz laba deor, zot pe les bann sigaret marijuana, posibleman sigaret ordiner, avek sentetik, avek sa bann drog ki mon fek mansyonnen, pour zisteman fer bann zenn vin adikt avek. E apre, once ki zot in pri lo la, zot in hooked, then zot pou bezwen retournen. Toulezour zot pou bezwen retournen. Toulezour zot pou bezwen retournen. Sa en biznes, prezan. E i vin en biznes, en biznes kriminel. Yeah, en pe sa sitiasyon drog dan Sesel. E nou, nou trakase avek lentrodiksyon bann nouvo kalite drog. I fer sirtou kokain, i fer, i trakasan, apre i alarming akoz konpare avek eroin, i annan son ranplasman. Be kokain, pour le moman, i napa cure li. Kokain napa ranplasman, vwala rezon akoz evantyelman ou bezwen sant reabilitasyon e osi sipor bokou psikososyal pour kapab deal avek en fleo kokain. Me kokain i annan lezot problenm, i kree kantite agresivite, vyolans dan sosyete. Ou war, tandis ki eroin, li, i en downer, i tant pour fer ou dormi evantyelman. Li, i fer eksite, agresiv. Bokou manman pou dir ek ou, me mon pa konnen ki kalite eroin ki mon piti pe servi, ki souden e ki monte kot lakaz i fer kantite dezord. Ou war, e apre ou war ki i pe servi kokain. E osi, en lot problenm grav ki asosye avek kokain, se son lefe lo leker. Mon diskite ek plizyer dokter, casualty, e mon krwar nou tou nou tonm dakor ki en manrmay 22 an, 23 an, ki admit casualty ozordi avek en latak leker, ou bezwen premye keksoz fer rule out en overdose kokain. E i annan zot ki mor zisteman avek sa. E, dokter, nou tourn en pti kou lo sa 2 an zot legzistans, annou koz en pe zot lakonplisman pandan sa 2 an, apre nou ava lo bann defi. Bon, mon krwar APDAR, ler i ti vin an legzistans, nou ti annan gro problenm dan pei. En survey ki nou ti fer dan 2017 ti montre ki nou annan omwen 5000 zenn ki ti lo eroin. E sa i translate dan 6% nou popilasyon. E petet 10%, 12% nou workforce. E bon, basically, napa en pei o monn ki annan sa kalite statistik. E APDAR ti ganny sa responsabilite pour deal avek sa problenm. Me i pa en problenm, i pa en pti problenm, i en gro problenm, akoz ou pe koz lo adiksyon ki napa tretman fasil pour li. E osi, popilasyon i tre mekontan avek konportman bann adik, zot vole, zot transmet maladi, napa marse dan bin, fouye partou. So, ou kliyan, imedyatman, i vin en group dimoun ki sosyete pa le. Ou war? So, APDAR ti annan sa latas. E pour dir ou laverite, lo konmansman, ou konnen, ou pa konnen kot pour konmanse, me apre nou, konfizyon, ou perdi apre. Perdi konpletman, konpletman, letan ou gete, ou sey enn, i relapse. Konmsi en dezord, i pa medsin ki ou aprann toulezour, kot pour en pilil, evantyelman ou ganny en solisyon, ouswa ou pa ganny en solisyon. Me i ti koumsa, me omwen apre ki nou'n soule fer plizyer vizit enternasyonal, nou'n reisi aprann from sa ki nou apel the best practices plizyer pei, tel ki Portugal, Lespanny, Switzerland, e la kot nou'n konmans met an plas bokou bann progranm, bokou nou bann progranm, menm nou striktir APDAR, i bann keksoz ki soule nou kopi en pe lo bann pei Eropeen. Ou dir mwan ki nou akonplisman pandan 2 an, mon krwar nou'n akonpli en kantite pandan pti git lespas, e menm UNODC in rekonnet sa, e zot in envit nou New York an Septanm pour nou koz avek, lo sideline en meeting UNGASS, lo kwa ki nou'n fer pour kapab sey deal ek sa problenm pandan pti git peryod letan. APDAR ozordi i en agency ki striktire, OK? E nou annan servis partou lo Praslin, Mahé, La Digue. I pa zis servis farmakolozik, latizann, me osi servis psikososyal. Nou annan bann progranm harm reduction ki nou pe run dan Sesel an antye. E nou annan nou plis ki 2000 kliyan ki anrezistre avek nou progranm. E ler nou ti konmanse, ti annan en backlog 787 marmay ki ti pe sey rod tretman, me pa ti kapab gannyen. So, sa i bann akonplisman an term formasyon e service delivery. Me ki son bann rezilta? Ou konnen, nou, pour le moman, atraver nou evalyasyon, nou servi sa ki nou apel bann proxy indicator. Premyerman, landrwa kot nou war nou'n fer en sanzman mazer e enportan, se to kriminalite. Menm lapolis pou aksepte ki to kriminalite in redwir sibstansyelman depi ler progranm metadone in konmanse, e sa se en travay ansanm avek lapolis. Osi, en travay ansanm avek Minister Lasante, nou'n reisi redwir sibstansyelman to maladi parey epatit C. 2017, 2016, i ti 200 nouvo ka sak lannen, e 2018 in redwir pour vin 80 nouvo ka. Lanplwa, to lanplwa, bokou sa bann marmay ozordi zot dan lanplwa, e dernyen survey ki nou'n fer, apepre 68% zot i dan lanplwa kelkonk. Larestan pa pe travay, me omwen ou annan 68% zot ki dan lanplwa. Zot social status osi, bokou in amelyore. I annan ki'n marye, i annan ki'n repran zot bann zanfan, i annan ki mars prop. Si ou al dan laliny metadone ozordi, laplipar sa bann marmay zot byen sanze, zot in reganny zot dinyite. I annan bann lezot benefis ki petet dimoun pa vwar, ou annan mwens zot ki pe mor avek overdose, ou annan mwens ki pe ganny lenfeksyon leker ki anmenn avek li bokou konplikasyon. Minister Lasante menm in dakor avek nou. So, an gro, nou pou bezwen aksepte ki in annan serten sikse. E kou eroin li menm, an 2017, ti pe vann 150 roupi en line, ozordi in ariv 30, 35, e nou krwar zisteman akoz en rediksyon dan demann. Sa, bon, sa i bann lakonplisman. Prezan, sa kestyon se defi, depi legzistans APDAR, dezan la, i annan bokou, ou konnen, bokou lakoler, mekontantman, menm en pe kontrovers lo lafason ki dimoun i ganny edike. Prezan, ki bann defi ki APDAR pe fer fas avek? Bon, defi a plizyer nivo. Premyerman, i resours imen. Adiktolozi, se en lasyans ase nouvo. OK, savedir lasyans ki annan pour fer avek adiksyon, i ase nouvo. E bann dimoun ki spesyalize ouswa expert ladan, i en keksoz ki ou pa war zot fasilman lo labour market. E ou bezwen train. So, i afekte konpetans e ou progranm e osi abilite pour deliver. Mon krwar sa i premye defi, me nou pe adres sa, nou pe train dokter, nurse, tou dimoun. Me parfwa bann training i pran 1 an, i pran 2 an, e ou bezwen espere. Par egzanp, la nou annan dokter Langleter pe train, nou annan enn pe ale ankor lafen di mwan pe train, nou annan trwa zot pe al Kenya, nurse, ansanm. Ou konnen tou lazournen nou pe train, e sa i afekte service delivery li menm, toulezour. Mon krwar sa i nou premye defi. Apre, lefe ki ou annan ou preski 2000 dimoun ki'n anrezistre pour en progranm i masiv. Nou napa ase sikolog, nou annan zis trwa sikolog, nou napa ase dokter, nou annan zis de dokter full time, trwa part time, nou napa ase nurse, nou napa ase tou pour kapab donn en servis ki vreman, vreman konpetans, alaoter. Dezyenmman, se bann nouvo drog ki mon'n koz lo la, nouvo drog ki kontinyelman antre, e nou a krwar i ganny fer par ekspre, ki mannyer drog i antre dan Sesel, ou a krwar konmsi, e i annan en lentelizans deryer sa. Basically, zot in realize ki kokenn i pli difisil pour trete. Anmenmtan, petet, the whole idea se pour detri sa progranm metadone. E le moman ki ou detri li, zis koumsa, kokenn napa cure, so kokenn napa kokadone, ou konpran mwan? E si nou tir sa progranm metadone, li zis i call Abdul laba Afghanistan, i dir, reanvoy eroin pour li kapab refer an biznes, akoz zot fer pli byen dan biznes eroin ki dan biznes kokain, akoz kokain zot bezwen al Sid Lanmerik, pas atraver Sid Afrik, pour zot anmenn Sesel. Ou konpran? So, sa i enn nou bann defi. E nou pli gro lafreyer se crystal meth, nou'n koz lo la taler, ice avek sentetik, ki nou krwar potansyelman i kapab afekte nou bann zenn, e neseser ki nou konmans en progranm sansibilizasyon avek lafanmir, avek bann zenn, pour zot realize ki danze Sa bann drugs i sa. Apre nou annan piblik li menm. OK? Piblik, ou konnen dan Sesel i annan en kantite expert. En kantite expert ki Dan tou dimansyon. Dan tou dimansyon. E si sa bann expert ti fer travay ki zot sipoze fer, ti pou napa problenm dan Sesel. Ou konpran? En boug olye nou bann meyer ekonomis, bokou zot deside vin taxi driver, par egzanp, zot asize, zot annan tou bann solisyon. Nou bann meyer adiktolozis, zot pli vo mye fer DJ aswar. Apre demen bomaten, zot mont lo Facebook, zot kritik ou. En pe sa, nou annan en piblik ki ase ostil. Me pa neseserman ki zot en mazorite, me zot en group ki tre, tre vokal pour diferan rezon. I annan bann ki pa konpran sa progranm li menm li. I dir ou metadon i adiktiv, lot, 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 taler nou pou koz progranm metadon, egzakteman, definitivman. Ouswa i annan bann ki annan vested interest. Ou war avek sa zafer eroin la, i annan kantite larzan. E trafikan i annan kantite larzan. Larzan sal. Larzan sal. An 2017, mon fek pe lir rapor EU, European Union i estime ki sa biznes eroin isi Sesel, an 2017, ti pe ariv 1290 milyon roupi par lannen. Par lannen. Par lannen, ki 37,82 milyon ero par lannen. Ou war? E sa en ta larzan. E avek en kantite larzan koumsa, zot aste en kantite dimoun dan diferan fason, sa ki monte desann Dubai, sa ki ganny Creta, sa ki ganny loto pour front, et cetera. Ou konnen, e bokou dimoun, enkli bann dimoun ki zot zanfan i ganny afekte par sa, i ganny tante par sa bann larzan sal. E zot pare pour fer nenport kwa, zot mont lo Facebook. Akoz nou, nou konn zot. I annan zot i mont lo Facebook zis pour defann zot vested interest. Ou war. E sa i tris, me selman, ler ou train dan lasante piblik, ou ekspekte sa. Portigal ti koumsa menm, Switzerland ti koumsa menm. Me ou bezwen kontinyen fer trwa keksoz. Advocate, advocate e advocate. E evantyelman nou pou reisi dan nou demars. Epi, Dokter, nou'n koz, nou pral, avan nou al lo metadon, nou konnen i annan sa proze ki pe fer Cap Ternay, zisteman, ki pe lev en pe, parey mon dir, en pe mekontantman, en pe lakoler anver, avek nou piblik. Lo sa proze, ki pe arive la, konsernan sa proze Cap Ternay? Bon, i evidan, sirtou avek bann nouvo drog ki pe antre dan Sesel, ki nou pou bezwen sant reabilitasyon kelkonk. OK? Nou, nou'n met sa devan gouvernman, APDAR in met devan gouvernman, i dir nou bezwen en sant reabilitasyon evantyelman, kot nou kapab fer drug free rehabilitation nou bann dimoun ki ganny afekte. En reabilitasyon dan kominote i tre, tre difisil, zisteman akoz i annan drog partou. E letan i retourn dan son kominote, i retonm ladan. Gouvernman in ofer Cap Ternay, pour bann bon rezon, e prensipalman, tou sant reabilitasyon i tant pour izole avek bann lezot popilasyon. E ler nou, nou ti al vizit Cap Ternay, nou ti dir i OK. Ou kestyon se ki pe arive avek Cap Ternay? Parey ou konnen, ti annan EIA ki ti fer par Minister Lanvironnman, Port Glaud, e pa ti menm komanse, ti en katastrof. Seta ki ti vin avek son problenm, sa ki ti vin problenm later, sa ki ti vin avek problenm zil, sa ki ti vin avek tou sort kalite problenm ki zanmen ganny fer. Wi. Ou konpran mwan, sa ki vin avek problenm son piti pa ganny latizann latou, ki mannyer nou vin fer, konmsi i ti'n vin en fars. Desizyon gouvernman ki nou, nou'n ganny enformen, se ki pou annan en dezyenm EIA, e once ki sa i ganny fer, baze lo ki bann dimoun i dir, et cetera, ki bann evalyasyon ki ganny fer, then nou pou bezwen konmans avek konstriksyon Cap Ternay. Larzan, parey in ganny anonse, in ganny secured par en grant sorti UAE, e mon pa war rezon akoz nou pa dwatet konmans li o pli vit posib. Selman i pa pour sa lannen, definitivman. Oh, la kot nou'n arive la, definitivman. Mon krwar sa ki ti arive Port Glaud in met li en pe an retar, akoz basically ou bezwen go back to the drawing board, i annan bann keksoz legal ki ou bezwen, pour ki sa later ou bezwen etabli, tousala. E donk alor, nou pa pe ekspekte li konmans sa lannen. OK, Dokter, aprezan nou koz en kou lo sa famous problenm, nou koz lo metadon. I annan dimoun ki ankoler, parey nou dir, i annan menm mekontantman. Akoz ou krwar dimoun i ankoler ek sa progranm? Ou konnen, ler mon ti fek vin, ler mon ti pe travay ankor Lasanble, ti annan en progranm methadone, me lo en pti scale, ki sef psychiatrist, Dokter Malolo, ti pe fer. E then mon rapel, ti annan en kantite kritik, malgre ti pti. Ou konpran mwan? Mon krwar i annan en fo konsepsyon lo kwa sa methadone. E mon pou sit avek ou bann fe la. OK? Methadone in ganny etabli konman metod latizann pli efikas dan konbat kont eroin, pli bon marse, par egzanp, i kout nou 2 a 3 roupi, 2 ou 3 roupi par pasyan par zour, i cheap, e long term, i stabiliz bann pasyan, kot ou kapab konmans en progranm, sa ki nou apel tapering avek zot dan kominote, pour zot evantyelman kapab vin drug free. Sa. Me isi Sesel, i annan bokou dimoun i dir, "Wa, sa bann bokou methadone, nou pe soutir zot, Wi, i annan bokou dimoun. Lakoler se ki APDAR pe soutir sa bann dimoun. Non, non, be sa bann dimoun i bezwen konpran ki si ti napa en problenm eroin, ti pou napa en progranm methadone. E ki si ou napa en progranm methadone, sa bann manrmay pa pe al travay. Sa bann manrmay pe retourn lo ghetto. E pi konmans servi eroin, ouswa konmans vole, etcetera. Ou konnen, i annan en kantite, i annan parfwa ou demann ou lekor ki mannyer dimoun i panse, i pe warped. Ler nou ti annan sa problenm eroin dan son pik an 2016, 2017, ti annan lake lo plizyer ghetto. Lake, basically lake, dimoun pe pike enn deryer lot, pe servi menm sereng sal. Me ou pa ti vwar sa kantite kritik lo Facebook. E ti'n vin normal. Ofet, ti annan en manm parlman dan Lasanble, i ti dir, be, sa in vin normal ozordi dan Sesel. Me letan menm manrmay, akoz sa bann manrmay pa nou ki nou al rode, zot pe donn lenpresyon konmsi nou, nou'n al sers zenn pour vin lo methadone. Non, i bann manrmay, pour premye kriter pour antre lo methadone, ou bezwen pozitiv pour eroin. Otherwise, ou pa kapab ganny aksepte lo Avek methadone. Yeah. So, zot donn lenpresyon konmsi nou, nou pe al rod sa bann manrmay, etcetera, etcetera, e zot fann tou en sort propagann otour li. Me se pa leka. E nou, nou'n entrodwir sa. Pa akoz mwan mon anvi entrodwir sa, ouswa nou pe fer bann commission, napa kalite alegasyon ki zot pa fer. Ki APDAR, Dokter Herminie pe ganny larzan avek konpannyen pharmaceutical, nou, nou pa fer vini methadone. Minister Lasante ki fer vini methadone, e nou, nou zis donn larzan Minister Lasante pour fer vini pour nou. Me selman, i baze lo levidans. Levidans i montre ki efikas, e sa progranm ki nou, nou'n entrodwir. Sa bann menm dimoun, ou dir ek zot, be ki alternativ? Akoz ou pa kapab dir en sitiasyon i en problenm si ou napa en solisyon. Si ou napa en solisyon, i pa en problenm. So, dir nou ki alternativ, li napa en alternativ, li. Zis i kritike. Ou konpran mwan? E sa pa anmenn nou okenn par. Deryer sa, i annan en lorganizasyon. I annan bokou dimoun i ganny servi. Me i annan dimoun ki fann sa bann keksoz par ekspre pour si ou le denigre sa progranm pour plizyer rezon. Me enn bann rezon, se rezon finansyer. Nou, nou konn bann, mwan mon konn kritik bann dimoun ki kritike for, me selman an menm tan, ou konn zot relasyon avek serten dimoun ki pe deal zisteman dan bann zafer drog. Ou konpran? So nou pa krwar sa progranm, sa bann kritik ki an plas. E dimoun i bezwen konpran ki methadone, i pa la pour cure en dimoun, pour fer li aret en addict. Li zis en ranplasman. Li zis en, ce qu'on appelle une substitution therapy. I en ranplasman. E ziska ozordi, i annan tou bann ranplasman opiate, ki swa methadone, ki swa Subutex, tou i adiktiv. Ozordi, ki syantis pe esey rode? Syantis pe esey rod en ranplasman en opiate ki pa adiktiv. Sa is the holy grail, si ou le, bann resers ki pe ganny fer. E ziska prezan, personn pa, New Zealand avek Australie ti'n konmans fer sa ki zot apel bann legal highs, e son konsekans, nou'n vwar, synthetic cannabinoid, ki ozordi, inisyalman, zot ti krwar, yes, nou'n war bann drog ki pou donn bann zenn bann high, akoz zenn toultan zot rod high, me selman zot pa adiktiv. Me ozordi, pli tar, 5 an, 10 an pli tar, nou vwar ki sa pa leka, e sa bann new psychoactive drugs pe kree bokou plis problenm ki bann lezot. Ou war, sa en pe lo ki nou ti anvi dir lo metadon. Metadon. Yes. Mon pran en pti text, Dokter, anmezir ki nou ale, i dir, bonzour Carole, e bonzour Dokter. Drog in vin en fleo dan nou sosyete, i pa pou posib pour elimin li dizour a lannmen, nou bezwen ede pour met nou bann zenn lo zot lipye pour zot kontribye pour pei. Ou agree ek sa? Yeah, bon, sertennman mon agree. Ou konpran mwan, sa problenm drog i en fleo. E sa msye ouswa sa madanm i annan rezon pour dir, i pa en problenm ki pe ale anytime soon. Ou konpran mwan, pou la, pou ek nou, me nou, nou bezwen kapab zer sa problenm. Me pour zer sa problenm, i pa zis travay APDAR. OK? I annan son bout supply, kot nou bezwen step up pour anpes drog antre dan pei. Me anmenmtan, i annan kominote. Kominote, sa bann zafer pe ariv dan kominote. Drog i ganny vann dan kominote. E kominote bezwen reklanm son kominote. Ou war, savedir i en travay ki include nou tou. Lafanmir, letan lafanmir kase, problenm i antre. Nou bezwen ranforsi lafanmir. Laba osi i annan en bann rol ki nou bezwen. Ou konnen konbyen fwa sa bann manrmay i ganny entrodwir avek drog par zot prop papa? A wi? Wi, wi, wi. Apard zot prop paran, zot ganny entrodwir avek drog. E bann dimoun ki, apre, ler pou i refoul ek zot, zot blanm Dokter Herminie. Sa i terib, sa. Oh yes, oh yes. Me i en keksoz ki an realite. Ki en realite. En lot keksoz ki enportan pour nou dir e pour montre ki in ler pour sa sosyete aret ipokrit, get son lekor dan laglas e dir, wi, problenm i ek mwan, e mwan mon bezwen sanze. Ou konnen konbyen bann manrmay dan nou survey 2017 ki'n ganny abize seksyelman depi laz 8 an ziska 14 an? 45 poursan. Savedir dan sa 5000, ou fasilman dir ki annan apepre en 2000, 2300 e kek zot ki'n ganny abize. Be sa ki abiz zot, OK? Pa i dan en lakour, parfwa zot dir ou, zot koze, zot rakont manman, ouswa zot koz ek en relative, personn pa le krwar zot. Be i bann keksoz kot nou, nou bezwen konmans deal avek. Nou bezwen konmans denons bann pratik parey pedofilya, etsetera. Be sa bann keksoz, tou sa i ganny kouver. E apre son konsekans, ou war ler i ariv 18 an, kot i pe soufer avek PTSD, OK, tromatize, e pour li kapab cope, i servi sibstans. Souvandfwa sibstans i ganny servi konman en coping mechanism. Zot annan bokou mental issues, sa bann manrmay. Ki pa sipoze. Egzakteman. Me akoz zot weak, e zot in ganny tromatize, e zot devlop anxiety, lezot problenm mantal, then zot resort to sa. Sa, mon sit sa legzanp pour montre ki kominote, la nou bezwen fer en travay. Kominote an antye i bezwen zwenn pour enn fwa pour tou rezoud sa problenm, e pa zis problenm APDAR. E mon dakor avek sa madanm ki'n dir. En call ki nou'n gannyen, Dokter, i pe demann lo size Wellness Center Anse Royale, i pe demande si sa Wellness Center i anba APDAR, e si akoz ki'n aret fer progranm detox. OK. Wellness Center, anler Anse Royale, i annan de konponan. Anler i APDAR, anba i psychiatric ward. OK? Progranm detox i ganny fer. Aktyelman, la, mon krwar i annan bann dimoun ki pe detox. Me selman, nou admet ki avek sa progranm kominoter metadon, ou ganny mwens dimoun ki pare pour al fer detox anler Anse Royale, zot pli vomye al dan progranm metadon. Al dan bis. Wi, al dan bis. Olye ki al fer 5 zour, 8 zour anler lopital. I normal, nou osi nou'n check sa fenomenn, e Portugal, partou, i dir ou se sa ki arive. E ou konpran, son problenm pratik, se ki bokou sa bann dimoun i bezwen travay, e zot bann landrwa kot zot travay pa permet zot ganny 8 zour pour reste dan lopital, pour detox. Dezyenmman, detox, apre detox, ou bezwen deside ki pou arive. Si en dimoun pa lo progranm metadon, right? Nou, nou krwar i pli bon ki i zwenn nou dan kominote ki anler laba. Detox i fer sans, letan zot pe al dan en drug-free rehabilitation, ouswa zot pe al lo en latizann ki nou apel naltrexone. Me pa tou bann adik ki kapab servi naltrexone, akoz bokou zot, zot annan problenm lefwa. Lefwa. Ou war? So, i vre ki son use in redwir, me selman nou ankor pe servi li. Dokter, en text ki tonbe i dir, bonzour, mon en manman avek en garson 23 an ki adik lo eroin, mon fatige. Vre zot asiz dan biro, donn lord, zot pa konn soufrans paran, sey fer letour lo geto partou. I terib, zot konnen lekel bann dealer, napa nanryen ki pe ganny fer, fer zot kondannen. Ek bann zenn, i annan bann pti, se bann zenn ki kondannen avek bann pti drog. Ki ou panse lo sa, lo sa teks? War, sa se tipikman soufrans en manman. Ou konpran? E nou'n pandan plizyer lannen, e i ankor annan sa tandans, sa lapros punitive, kot nou blanm sa bann dimoun ki pe servi eroin, ki viktim dan en sans, en. E sa bann gro Escobar, zot reste, zot pa ganny nanryen. Nou dan APDA, petet mon ava dir ek sa madanm, akoz kantite zot telefonn nou pour dir nou sa. Dan drug control, ou annan de konponan, supply reduction avek demand reduction. OK, tretman ek reabilitasyon, harm reduction, prevansyon. Nou responsab pour sa konponan. Lo kestyon Escobar, dealers, et cetera, APDA napa okenn manda anba okenn lalwa pour deal avek sa bann dimoun. Sa i responsabilite ANB, zidisyer, et cetera. Ou war, sa mon krwar i enportan ki dimoun i konnen kote pour filtre zot bann konplent. Bann ki responsab pour sa, zot bezwen fer aksyon neseser pour rezoud sa problenm, me pa responsabilite APDA. Ankor en pti teks, Dokter, se ki dir, bonzour, enn an Angle sa enn, now that there is a lot of cocaine-based drugs, is the methadone treatment being used for crack cocaine addicts? Non. Ou pa kapab servi methadone pour crack cocaine konman en substitution. Akoz zot de diferan kalite drog. E zot aksyon lo laservel, li osi en pe diferan. Enn osi en downer, lot en stimulant. En bon pe diferans ant cocaine avek heroin. Larepons senp se ki non, ou pa kapab servi methadone pour deal avek cocaine, e parey ou'n dir pli boner, napa en cocadone. Ou konpran? Napa en methadone. So, i enn bann problenm ki konman en kominote nou pou fer fas avek. E vwala akoz nou bezwen nip it in the bud. Nou tou nou bezwen ansanm zwenn e deal avek sa problenm la, ler i pe konmanse. Nou pou retourn ankor lo methadone, mon, konmsi keksoz, akoz en pti pe alarman, i annan sa bann pasyan ki pran methadone, zot vin pran zot methadone bomaten, apre aswar zot al lo eroin. Annou koz en pe lo la. En bon kestyon. Sa konplent in la pandan plizyer mwan. Inisyalman, nou menm, nou ti krwar petet i en egzazerasyon, e evantyelman, sa ki nou apel en low threshold methadone maintenance program ki nou pe fer dan distrik, son bi se pour redwir konsomasyon eroin. E pa neseserman pour sobriety, elimin li konpletman. OK? So, inisyalman, respekte. Sirtou letan inisyalman, akoz zot bezwen konmans lo en doz ba zot. Zot bezwen konmans lo en doz 30 miligram, e apre monte, monte, sa ki nou apel titration. OK? I monte ziska i ariv petet ziska 100 miligram. Nou'n fer de evalyasyon progranm, enn par UNODC e lot par nou menm. E sa ki ou fek demande i en realite. E i bokou pli grav ki nou inisyalman nou ti krwar. Nou'n asize ansanm avek bann dokter ek tou dimoun, e nou krwar nou konnen ki problenm. Problenm se doz ki pe ganny donnen. En kantite bann manrmay in ganny konmanse lo menm 20 miligram, 30 miligram, e pandan en an zot in ganny kite lo sa. E i napa en titration. Ou konpran mwan? E toultan sa balans. Wi. Aprezan, malgre nou annan en protokol, sa pa'n ganny swiv. Me nou kapab dir ki nou'n rektifye sa problenm, nou'n fer bann sanzman kot i neseser, e nou krwar ki sa ki ou'n fek dir i pou redwir substantially. Akoz i annan problenm ek sa, ki i annan risk overdose, ou konpran, i annan risk ki zot overdose, zot touy zot lekor. Me apre, i afekte bann lezot konponan progranm. Par egzanp, letan zot kontinyen servi eroin, zot pa kapab travay, e i afekte progranm lanplwa, sirtou progranm anba URS. I neseser ki nou kapab redwir lakantite zot ki kontinyen lo eroin to a minimum, e mon krwar ki nou kapab fer li Akoz lakantite drog ki nou pe donnen ozordi. Ou war? I annan zot dezormen pour lo methadone, eroin, pour larestan zot lavi. Se pour sa rezon, bann bokou pei Lerop, Switzerland, Germany, ozordi zot annan sa ki apel bann HAT clinic, kot zot donn pure heroin sa bann dimoun. E keksoz koumsa mon pa pe war li arive isi Sesel, me selman mon pe montre ou kwa bann novelty dan sa domenn pour kapab konbat sa fleo eroin. E en kestyon ki mon pe anvi demande, la ou konman Sekreter Deta APDAR prezan, ou a plito dan sa pli bon pozisyon, mon krwar, pour reponn sa kestyon, se ki i annan bann spekilasyon deor ki pe dir letan ou vin dan bis pour ganny ou doz methadone, apre ou ganny en pti larzan, 300 roupi. I vre sa? Non, non, non. Sa pa vre ditou. Nou progranm i enn ki free, vre, ou fer, ou vini, ou pran, akoz nou rekonnet ki sa problenm adiksyon i en problenm lasante piblik e ki zot bezwen ganny tretman. Premye deklarasyon ki Prezidan Faure ti fer depi lannen pase. E sa ki kominote enternasyonal i rekonnet. E sa i ti en bon, the first step in the right direction. En dimoun i vin kot nou lo son own free will. OK? Ler i arete, i arete. Bokou zot, zot vini akoz i ed zot, e zot pa ganny okenn larzan avek APDAR. APDAR napa larzan toulezour pour donn 300 roupi 1000, sepa konbyen marmay, pour 365 zour dan en lannen. Si ou ti pou fer miltiplikasyon, sa i desot menm nou bann bidze ki nou annan. E en pwen konsern ki'n leve, mon pa konnen si in vin devan APDAR, se ki Anse Royale, kot i donn methadone, la menm lot kote la, i annan dimoun ki vin vann drog. Letan dimoun in fini sorti pran zot doz methadone, zot al lot kote la menm, zot al pran. Ou konnen, sa nou'n diskite. Sa bann boug la, sa bann dealer, e bann boug ki bandi. Bann boug ki malad. Ou war? E zot pa fer sa zis Anse Royale. Zot fer sa kot English River, zot fer sa Les Mamelles. Les Mamelles, sitiasyon i serye, ki nou'n menm konsider ferm sa progranm Les Mamelles. Ou konnen, lo court, annan ou la menm la, en lakaz, zot vin la, zot vin pike, zot vin menm dan bis blan pour vann zot eroin. Ou konpran? Sa bann marmay ki al lo methadone, zot ankor vilnerab. E fasil pour zot ganny triggered, pour zot reservi eroin ankor. E zot pe vann eroin tre bon marse. Ozordi, pri 0.1 gram eroin, i preski menm pri avek en joint marijuana. E zot pe fer sa pour anmas larzan. Pour anmas larzan e osi pour ankouraz sa bann marmay pour retournen. Mon pa pou dir i pa vre, me vreman sa, ankor enn fwa, i bann keksoz ki kalkile. E kont sa bann dealers, mon krwar nou bezwen, konman en nasyon. Napa nanryen konmsi pour ganny fer kont zot, sa bann dealers? Well, ankor, i pa tonm anba nou responsabilite. Lot moman, mon krwar ki'n ler pour deal ek sa bann dimoun vreman, vreman serye, en. Akoz zot vreman napa en moral. Napa konpasyon. Zot napa konpasyon, zot pa enterese, zot enterese zis ek keksoz. Zis ek zot larzan, se tou. Avan nou terminen, Dokter, mon zis pran de dernyen text. Plito en sizesyon, i dir, bonzour, methadone san ledikasyon, i pa fer sans, sa bann marmay i bezwen counselling, aret anbet nou bann zenn, sa i enn. E apre, i dir li, i pa kont sa progranm methadone, me mon krwar ki i pa tro apropriye pour sa bann zenn esper anba pye dibwa pour zot ganny tretman. OK. Premyerman, nou annan en progranm psychosocial. E nou'n extend li pour al La Digue osi. E i annan plizyer problenm avek li, akoz ou annan pti git counselors e pti git psychologist pour deal avek tou sa kantite dimoun. Ou war? Dezyenmman, bokou sa bann dimoun i dan lanplwa, zot vini 7 er bomaten, zot pran zot tretman, zot al travay, i difisil pour ganny zot. Me omwen nou annan en progranm psychosocial, nou pa pe anbet personn. E si ou pa stabiliz li lo methadone, ou pa pou zanmen kapab fer progranm psychosocial avek li. Ou war, premye keksoz ki bezwen fer, se ki bezwen ganny stabilize. Mon krwar sa remark mon ti le fer. Lo ou dezyenm kestyon, mon dakor antyerman avek ou, ki ou pa kapab fer sa bann marmay debout. Avan ti pli pir, ou konnen, gro lapli, gro soley, zis akoz i bezwen en pe methadone pour li tenir li, i debout ladan. Sa i kont zot drwa konman endividi, zot drwa imen, i kont bann konvansyon enternasyonal ki nou menm nou'n sinyen. E ler ou al dan bann pei, menm Kenya ozordi, zot annan mat klinik, kot zot vin kot sa klinik, zot pran zot tretman dan dinyite. Akoz sa dimoun i reste toudmenm en imen. Ou war, i reste en imen, e ou bezwen tret li konman en imen, i annan en frer, en ser, papa, en manman, en piti. E ou pa kapab pe tret li konman en lisyen pour met lake dan gro lapli ouswa sa gro soley. Nou pe rektifye sa, me ankor ou bezwen resours la. Ou bezwen landrwa pour kouver zot ek lapli. Nou'n ouver en mat klinik kot vye Youth Center ti ete, i pe konmans mars byen, e nou mazinen ki firamezir nou pli devlope, nou kapab extend sa progranm partou. Ki ou pou dir lo cold turkey? Ou konnen cold turkey, bokou dimoun pa konpran kwa sa cold turkey. E tipikman Seselwa, i tann cold turkey, i repet cold turkey. Ou konpran mwan? Be cold turkey, i souzantandi, i vedir ki bezwen annan en volonte lo par sa endividi. En dimoun ki le al cold turkey, i pa bezwen vin dan progranm APDAR. I leve en zour bomaten, i dir, ozordi mon aret servi eroin, irrespective tou son bann withdrawals, son bann problenm withdrawals, mon pou aret servi li, e i tenir. Me selman ou bezwen sipor sa, ou bezwen bonpe konsey osi. Petet ou bezwen sipor psikososyal, ek lafanmir, ek zanmi, etsetera. Me i tough. E dan 100 dimoun ki sey fer cold turkey, 99 zot pou relapse. OK? Zot pou retonm dan drog ankor. So, ou pa kapab annan en progranm gouvernman, sa en progranm kominote, cold turkey. Ou kapab anmenn en progranm cold turkey dan en landrwa rezidansyel. OK? Ou kapab dir, OK, tou bann manrmay ki pe al Cap Ternay, zot pou al laba cold turkey inisyalman, e apre nou a kontinyen. Ou war? Me selman ou bezwen annan sekirite, ou bezwen annan nurse, ou bezwen annan dokter, ou bezwen annan sirveyans. Akoz i pa en keksoz senp sa. Ou konpran? I en keksoz ase konplike. Si ou pou konpar li ek methadone? Non, definitivman, methadone i bokou pli siperyer. Napa okenn dout lo la. Methadone, son problenm, se evantyelman ou bezwen tir zot lo methadone. Ou bezwen detox zot lo methadone evantyelman. So, ou annan ou de travay. Tir zot lo eroin, stabiliz zot lo methadone, e apre tir zot lo methadone pour, be i pa en travay senp. En kantite travay, en kantite letan. Ou ti annan sa kestyon zil taler ou ti pe demann mwan. Wi. Wi, nou annan ase, nou annan en pti git letan pour koz lo la? Ou, nou annan, dan mwan 2 minit, nou a koz lo sa zil akoz i annan dimoun ki pe konsidere, pe dir akoz pa pran tou sa bann dimoun met lo zil. Ou pou agree avek sa, ou krwar ou? OK. Wi, mon kontan taler ou'n demann mwan sa, e ankor la ou pe demann mwan sa kestyon. E i ler pour nou adres sa zafer head on. Sa i prodwi en mantalite ki krwar ki nou bezwen pini sa bann dimoun, anvoy zot lo en zil. Premye pwen mon le fer sorti, premye remark, se ki nou ti lo en zil, nou. OK, Coëtivy, me ti annan zis 60. OK, e parey ou konnen, ti annan Island Committee, Lasanble, ki dir fermen. Nou'n fermen, nou'n desann Mahé. Right? En lot landrwa kot ti annan zil ti pe ganny servi pour reabilite, pour anprizonn bann Escobar, sete Marie-Louise. Laba osi, zot in monte, zot dir tro so, whatever, fer zot desann. OK? Zot dir fer desann Escobar pour vin Mahé, me selman zot le fer monte sa bann marmay pour al dan soley. Dapre zot sa i OK. Toultan nou demann zot en kestyon. Zil, nonm nou en zil. Donn nou en zil. I dir i annan 117 zil. Wi, be donn nou enn dan sa 117. Akoz, si ou pran en popilasyon, si ou pran La Digue, en popilasyon 3000 dimoun. Right? La Digue, ou annan La Digue, ou konnen mannyer i ete, 3000 dimoun. Apre sa, fer krwar zot donn nou en zil ki napa nanryen pour nou met 5000 marmay. E probableman plis. Ou bezwen konstri. Ou pa pou fer zot dormi dan zerb, ouswa dan lapli, dan soley. Ou bezwen fer sir ki annan lizyenn, delo, elektrisite, tou keksoz. Tou keksoz, parey Mahé. Parey Mahé, ou bezwen annan dokter, nurse, ou bezwen annan en land strip si i ariv en problenm dan swar. Bezwen anvoye, Coëtivy, nou ti bezwen parfwa anvoy avyon pour al sers zot, enn in attempt suicide, e ou pe koz 70 000 roupi par flight. Ou bezwen anvoy kargezon tou le mwan pour zot kapab bwar, manze, parey tou lezot dimoun, parey pour zot. So, i pa pratik. E ler ou demann, e se pour sa rezon ki letan ou al dan detay ek en dimoun ki pe dir ou anvoy zot lo zil, I pa kapab donn ou plis leksplikasyon. I zis en largiman, en rhetorics ki pirman pour dir, OK, tou dimoun i dir, anvoy zot lo zil, ya, problenm pou ale. Problenm pa pou ale. Akoz menm si ou anvoy 5000 lo zil, ou pe ganny ou bann nouvo ka isi Sesel. E finansyerman, ou ganny problenm. E dernyen kou, popilasyon Mahé ki pou lo zil. Vwala, Dokter, mon byen kontan mon'n ganny ou la bomaten, nou. Sinon, eklersi en pe sa progranm APDAR ki bann dimoun osi ki ti pe annan en pti pe kontrovers, mekontantman, lakoler osi, mon kontan la bomaten ou'n eksplike, fotespere avan lannen terminen, ou a retournen pour donn nou en pe plis lenformasyon si i annan okenn amelyorasyon, sirtou lo sa progranm Cap Ternay ki pou fer byento konstriksyon Cap Ternay. Mersi, mersi bokou pour donn nou sa loportinite pour eksplik nou lekor. Parey nou pe dir, nou pou kontinyen koze, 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 politik i sel zouti ki nou annan. E nou, nou pou ranporte evantyelman laviktwar akoz sa ki nou pe fer i byen. I byen pour nou zenn zenerasyon. Legzistans nou pei ozordi i ganny menase par drog. Bokou nou bann zenn i enkapab. En kantite etranze partou dan Sesel pe travay, Endyen, etsetera. Nou pe dir bann dimoun ale, nou pa le zot, etsetera. Sa bann dimoun i leve de bomaten, zot ale, pei kolaps. E sa pa bon pour lavenir Sesel.